Medo wòezɔ na wò va Eʋenyawo TV eye nye ame si ŋkɔ sem nèle la ŋkɔ nyee nye Fokɔdzo. Medi be nànɔ gbɔnye magblɔ ŋutinya aɖe na wò. Ke nye ŋutinya ƒe tanyae nye sidzedze ameɖokui ƒe vevienyenye alo sidzedze ameɖokui ƒe nuvanyenye. Nye ŋutinya yi ale. Eva va eme gbe ɖeka be adelã aɖe yi adegbe ke etsa ŋuu gake mekpɔ lã aɖeke da o. Eya ta eɖoe be yeatrɔ ayi aƒe. Ke esi wòdzo yina aƒe la, eƒe susu gblɔ nɛ be neyi wòayi ɖade to kɔkɔ aɖe dzi kpɔ be akpɔ lã aɖe ada mahã. Ke esi wòyi toa dzi la, mekpɔ lã aɖeke o eya ta egatrɔ de asi ɖiɖi le toa dzi eye wòadze aƒemɔ eye esi wònɔ ɖiɖim la, ekpɔ azi aɖe le atɔ aɖe me eye azi sia nye hɔ̃ ƒe azi, hɔ̃ ƒe azi eya ta ekɔ azia kɔ gbɔ va aƒee. Ke esi wòɖo aƒeme la, etsɔ azia de eƒe koklo si nɔ azi dzi la te. Ke esi ŋkekewo va yi la, ŋkekewo nɔ yiyim, kɔsiɖawo, ŋkeke trɔ zu kɔsiɖa, kɔsiɖa trɔ zu dzinu la, kokloa ƒo aziawo eye wòƒo hɔ̃ via hã. Ke nu kae va dzɔ? Esi wònye kokloe ƒo hɔ̃a ta, mete ŋu fiae ale si wodzona o eya ta nu sia nu si koklowo wɔna la, nu mae hɔ̃via hã wɔna. Nu sia nu si koklowo ɖu la, nu ma kee hɔ̃via hã ɖuna. Ke esi hɔ̃via nɔ tsitsim la, ede dzesi be vovototo gã aɖe le yewo kple kokloawo dome gake menya nu si wòawɔ o eya ta enɔ wo dome nɔ zɔzɔm kple wo, nɔ nu ɖum kple wo. Ke gbe ɖeka kokloawo ganɔ teƒe ɖeka eye hɔ̃dada va yina eye wòku atɔ alo exlɔ̃. Ke esi hɔ̃via se eƒe xɔxlɔ̃ ko la, hɔ̃via de dzesi be exe ma xlɔ̃ va yia, nenemae yele ema eya ta ye hã yeate ŋu adzo. Enumake ehɔ̃via dze agbagba eye wòke eƒe aʋalawo me eye wòkpe akɔ ya hede asi dzodzo me. Nu ka medi be nàsrɔ̃ le ŋutinya sia me? Ne mèdze si ɖokuiwò o la, àkɔ wò anyimlɔƒe, wò anyidzeƒe akɔ wò anyimlɔƒee. Ne mèdze si ɖokuiwò o la, màte ŋu anya be ye hã yeate ŋu adzo abe hɔ̃ ene o. Àtsɔe be koklovie yenye. Ne mèdze si ɖokuiwò o la, ahedada ate ŋu alé wò ate ɖe anyi togbɔ be kesinɔtɔe wòdze be nànye. Nutete geɖewo le mía si. Nutete geɖewoe Mawu kɔ de mía me eya ta ele na wò nɔvi vevi toɖola be nàde dzesi wò nutete eye na na nàde asi wo zazã me kple susu be viɖe geɖe ate ŋu ado go tso eme na wò. Mina míade dzesi míaƒe nutetewo eye míahe wo ɖe go be míate ŋu aɖu agbea ƒe vivisese alo míate ŋu ase vivi na agbenɔnɔ. Medi be mana nàse egɔme be sidzedze ame ɖokuia, ehea viɖe geɖe vɛ. Aɖaŋu tɔxɛ aɖe le asiwò. Mawu na wò nunana tɔxɛ aɖe. Nu si ƒom nèle la, nunana tɔxɛ aɖe wònye na wò. Àte ŋu adzi ha, àte ŋu awɔ nu geɖe. Dzɔdzɔme na wò nane si mena amewo katã o. Se na wò nane si mele amewo katã si o. Eya ta de dzesi nu ma eye nàhee ɖe go be viɖe geɖe nado go tso eme na wò. Akpe meɖe kuku na subscribe ɖe nye YouTube channel Eʋenyawo TV eye ne ŋutinya sia me ma kple wò viɖe geɖe le eme na wòa, meɖe kuku mèganye ɖokuitɔdzila o. Ma ŋutinya ya kple ame aɖe be nɔvi aɖe hã nasrɔ̃ nu tso eme eye mía katã míado go le dziaƒo.